Le, tam sim no na, uas nim no muaj muaj yoov na, nag hmo hnub hmo peb mus pab xoom na, mas lawv tawm ceeb kas thoob plaws lub teb chaws Nplog no na. Tam sim no na, mas qhaib nyoos lawm, tau ceev faj no no. Mas lawv hais no, ib cov dej nyob hauv lub kuas poom na, muab nchuav pov tseg na, koj puas muaj cov ntawd lawm? Koj puas tau nchuav na? Nchuav tas los? Cov nyob hauv lub hoob nab na, los sis hauv tej lub qhov thau, pais ntes pas xiaus los sis ntes cov ntses, los hu cov ntses xim a, coj los tso noj noj cov vais ntawd na, cov vais ntawd yog cov uas qhaib nyoos no no. Nyoos lais lawm hais na. Mas yam thib ob mas lawv tias lub sij hawm pw hauv qab vij tsam no na. Koj ne, koj pw qab vij tsam mas? Los, txhob lam pw ntawm tej ua dau ua dig, txhob lam nim no tsis kav vij tsam. Ho nyob ntawm tej los tsum tso cua tshuab tej ko taw kom yoov txhob los tom no na. Mas tam sim no qhaib nyoos na, mas heev heev no, qhaib nyoos na, tsis dhau 14 xuab moos mas xiam lawm no. Ua, tsis paub lauj, mas kuv thiaj li tso kev cua tshuab tas zog tiag. Kuv tseem xav tias yuav mus yuav cov tshuaj uas no kav xuam no coj los tua no los. Los, yog muaj cov ko no ces mus hoob nab tej, mus qhov twg tej los tsum tau tawm ib tug no na. Tshais tau ntawm hoob nab, rau qhov tias hoob nab mas qhaib nyoos nyiam nyiam nyob, ces yuav mus, thaum yuav mus tso quav na, mas thiaj tsis tau ntaus ua no na. Ib kawg nkaus koj na, koj npaj thij na, tau poob kas tuaj zoo na. Thiab pais tus tej tsum hnav qhov ncua pees laj li no tseg kiag ob lub qhov muag no xwb, yoov thiaj tsis tom. Hnav li koj hnav no dej yuav muab tom ces pais ko lawm. Hnav khaub ncaws ntev os. Mas lawv hais no, peb muab kiag taub hau xwb ces pais nram hoo maum na. Txhob yuav tshuaj noj, pais hoo maum nrog quaj ntshav rau kuv yuav qhaib nyoos na. Tam sim no na qhaib nyoos hnyav heev no na. Ok. Pw qab vij tsam xwb, vij tsam los tsum tau thav tshuaj na. Mas kho chaw zoo mam pw, txhob lam pw ntawm tej na tam sim no na. Mas tham li no xwb. Ceeb toom rau peb cov niam txiv nyob hauv teb chaws Nplog no, leej twg pom wb daim nam no na yuav tsum poob kas tuaj yam wb os le yog. Rau qhov tias qhaib nyoos no mas tsis dhau 24 xuab moos pais ko lawm no, ntshav ntsug tawm ces tuag ntag no lauj. Rau qhov qab teb no tuag coob leej no lauj. Tam sim no qhaib nyoos tab tom npub tuaj sab qaum teb no, ya tej pab tej pab no tuaj lauj. Txaus ntshai dhau li. Tshiab dhau yawg. Ntshe tau koob kab me tsam ib hnub ib hnub as. Yog, yog kawg. Mus qhov twg los kab me tsam nrog lauj. Yog li ntawd tiag. Los, tau ob tug tsum ciab ntawd los? Kav xav npaum. Kav xav ces kuv pom ua ces thaum yoov ya kiag tuaj ces ntxhw qab poom no na yog. Li ntawd kiag ok lawm. Ib sim mus pw no ces pw qab vij tsam na nco ntsoov os. Ib sim tsis pw qab vij tsam pais saum ntuj sai os. Ntshai dhau li ntawd yog. Li ntawd, bye.